welcome to another episode of Being Mrs Mswi. My name is Mrs Mswi, and you know what to say, but we are here to do nothing but take up spaces. If you have been subscribing, liking, sharing my videos, doing the things that needs to be done, I appreciate you from the bottom of my heart. But if you're new here and you just came across this video and you're wondering what to click that notification buzzer, click that like button. Thank you so much for joining this video. Without wasting any time on this video, right? We are doing the Xhosa things. We're doing the Xhosa things. It's my aunt's ceremony, and I wanted to show you guys what's happening. The things that makes the pods because you love me. I said that one is a good vlog. Ashwami yeke usingangenela ke uthina sisifumana iipieces zethu emveni kwa yena selishwamile usingayi ya asenza into ke usingayi engeka ngene endimini azawubafana azawufuna phaa kulasini le ntambo yakhe ya afike athethe naye Hi baby, hi Ngela. I hope right ke stama sam right mna. Mamela kaloku ne. It's our tradition ne as abantu abamnyama. Fana nothi xa umntana xana abalungu masibathi benze baby shower, babe ne baby welcoming ngiyayibona ngesingesi kutshiwo ne. So kweyethu iculture as abantu abamnyama kuthiwa Imbeleko ne. When you introduce the newborn to your ancestors, more than to everyone, but to your ancestors. So if as an African child you missed that landuka, that ceremony, abanye ke hambi balandele ne kube nezinto ezihambe zifune bone lanto kuthiwa ifunwa ligazi zizinto ezinjeyana, maybe you get sick, maybe kunento zakho ezingahambi kahle and all that kind of stuff, and only to find out ubana i-ancestors zakho are claiming you or are complaining. They don't know you, they want to give you izinto that are due to you, your gifts, your belongings, man, yami, yabo. So if you never did la ceremony when you were born, then it's gonna haunt you, so to speak, and come back later when is a fun is in the time. So abanye bantu ke baye bagule and all that kind of stuff. So in my case, I have been having izinto mos but ndingarelate kuba ndingalazi that other side of life, which is a traditional side of life, yabo. So after a long journey, it happened. Bana, igazi lami is claiming, my ancestors are complaining, my ancestors are claiming, yabona, and yeah. So it was very important for mna uthi ndiyenze zonke ndiyenza ndingaka, but ke kuba ndibona nabanye abantu ayinanto kwenza ne-age, but kufuneka uphinde wayiqalela eqaleni uyenza. So it was important ke, and the fact that ndikule spiritual journey niyothwasa ne, it's the first step xa usiyothwasa ifuneka ube uyenzile. That's why it was very important for me to rest. I hope ndiphendule ke dear.
ithethe uzayithetha. Okokuqala kuhle into yokuba abantu xa behlangana hayi makhe nibusekane lokuqala. Hayi, amen. Ootata nani boomama bafudulu amahle oosota bomhlakana okwena bomduma bozilo abantu basezipalini nomi sezipalini Load shedding. load shedding, yeah. Udade wabo omkhulu inkulu yabo ingathi angaphesheya kolwandle eCanada. Ngembe ezantsi andiqali apha entloko etata kuba ncuncakazilo funeka ndiqale kokhokho xa ndicela qale kokhokho bokhokho ndithethe nabo gqibe thina sivela entendeni sawanyamezela amava ehlaba isho nomculo indlela zinjani emntanam apha eSt John's kusemagqirheni bewazi amagqirha aseSt John's abunzima uthi kwakuthiwa kwamthandazela kokwamthandazela kwamjazi othulile yo ndakwazi ofakade abantu basemzini wami
wrap from us, Ukhudulo. Please like, subscribe, share, and comment down below. Bye.